President. Kersti Kaljulaid. Kersti Kaljulaid. Eesti Kaljulaid. Kersti Kaljulaid. Sellepärast, et tema ütleb, mida peab tegema. Et linna korra saida. Presidendi kõik. Kama. Pannkokid. Ühepajatoit. Leib. Piim. Ja posisu. Piim. Maht. Lilli. Upuse. Et oleks kõik terved. Auto. Tort. Roosid. Saja. Korralise koogi, kus sa päriselt elaga. Lennuk. Mängida. Väljak. Presidentid. Lastajad. Ma saan oma perega alati reisile minna. Ja kolme päeva pärast on mul sünnipäev. Et kõik jälle ümber on suur ookean. Hoopis peaks auto tee olema, kus oma autot sõita mitu tundi.